Makejang kesalip, ada Fortuner, Fortuner kesalip sek. Ada BMW, BMW kesalip sek. Ada truk, truk salip sek. Nak beli nasi supirnya sing salip orang. Nah, ini bangké ini kesenian ini. Nah, awaké jaga madrama agongan, cicing. Wéh, sing tadi sih. Awaké jaga madrama agongan, tua-tua deh timpalé. Paman ada bocok nih. Eh, bosok apa niki? Ini Nyai Basa. Ada Nyai Basa. Bapak bocok kok ada. Jalur tunda. Kemudian ada paman ngajak putran gelah. Inggih, Ratu Déwa Agung. Patut pisan punika wantah Ida anak putran Palungguh Cokor Déwa. Asapuniki, Ratu Déwa Agung. Sané wau ritatkala titiang tangkil ka puri, manggihin titiang wénten anak lanang sané manjing ka gedongan, Ratu Déwa Agung. Tur mangkin piragi titiang anangis punika Ida anak. Lan sampun panggihin titiang, Ida anak sampun wénten irika ring. Paman, dong dija tepuk pianak gelah, Paman? Dija tepuk, Paman? Sampun panggihin titiang meleb-leban irika ring toyan pamoré, Ratu Déwa Agung. Bénjang pungkur. Ida anak sinah sampun jagi pacang keni sukat karna utawi bongol, Ratu Déwa Agung. Kénkén, Paman? Putran gelah lakar bongol gitu. Maksud kadi asapunika. Beli Agung. Asapunapiang mangkin, Beli? Paman. Nah, adéng-adéng, Paman. Kéné pianak gelah ngemasin bongol gitu. Patut kadi punika, Ratu Agung. Adi, Adi Kencanawati. Mbok matakon kapining Adi, ada ké arta brana ané ilang di gedongan? Ampurayang titiang, Mbok Agung. Yén buat arta brana, nénten wénten sané ical. Oh, tusing ada ané ilang? Nénten, Mbok. Paman. Duaning tusing ada arta brana ané ilang. Apa ja alia I Juratmaka manjing ka gedongan? Nawegang titiang, Ratu Déwa Agung. Ampurayang déwék titiang. Puniki titiang manggihin busana anak lanang. Minabang titiang puniki duén Palungguh Cokor Déwa. Durusang cingak, Beli Agung. Paman. Né sing ja busanan gelah, Paman. Busanan gelah ada di pagedongan I Kencana Murti. Mapan gelah di pagedongan Kencana Murti makolem, Paman. Nawegang titiang, Beli Agung. Wau kamanah antuk titiang. Duaning nénten wénten arta brana sané ical. Napi ja rereha I Juratmaka manjing ka gedongan? Yéning nénten wénten pasemaya I Juratmaka sareng I Kencanawati. Manahang titiang, I Kencanawati nyolong semara sareng I Juratmaka. Nawegang titiang, Ratu Déwa Agung. Ampurayang déwék titiangé. Titiang sareng para prajurit sampun sayaga irika ring gedongan. Puniki Yén ten kasangkaning wénten pamargi puniki, ten mrasidayang I Duratmaka punika manjing ka gedongan, Ratu Déwa Agung. Patut pisan, Bli Agung. Ih, mang mai ajak ya. Inggih. Naugang titiang, Beli Agung. Malih pisan titiang matur. Yéning indiké puniki kauningin olih para panjaké, asapunapi wibawan Palungguh Beli? Sinah rebreb linggih Beli riki, Beli Agung. Ih, padi kencana. Beneh buka raos adina. Beli sing madaya. I Kencanawati ngelah pariselah ané boya-boya dini di jalan. Éh! Cicing né Kencanawati. Dong mara peteng waké sing makolog di pakedongan nyai. Nyai suba bani nekang anak muani lénak. Dong kuari pongah nyai maparilaksana di puri né dengan. Éh! Jekek saja potongan ibané, ha? Kéwala parisolah ibané nginutin iba buron. Kadi rasa selekan makan waké dini. Ampura titiang, Beli Agung. Titiang ten wénten manah. Jalan sané mawasta nyolong semara, Beli Agung. Adi nyolong ini. Éh, cicing ibarat Kencanawati. Dipék-pékang kuping ibané tadi. Yén sing ulian parisolah ibané, ngemang pajalan I Duratmaka mai manjing pagedongan. Sinah lakar sing ada unduké tenenan di puri. Éh, wén cepok waké ngomong kapining ibané. Pépékang pesan kuping ibané. Né macan wakéné suba seletan ningalin ukutan ibané dini. Pang sing ulian iba ngranang rebreb kawibawan wakéné dini. Paling melah iba makedi uling puri dini. Makedi iba dini. An! Titiang, Ratu Déwa Agung. Jani gelah mutus padéwékan pamané. Pragatan cicingé tenenan. Inggih, Ratu Déwa Agung. Yéning sampun titah Palungguh Cokor Déwa, titiang wantah sairing niki, Ratu Déwa Agung. Durusang, Paman, durusang. Adi, dalam puri. Durus, Beli Agung. Beli Agung. Beli Agung. Beli Agung. Ampura, Ratu Agung. Manut sakadi ila kita sané wénten iriki ring puri, sapasira sané nglaksanayang nyolong semara patut kaselong ka tengahing alas. Sané mangkin, ngiring-ngiring mamargi irika ring tengahing alas, Ratu Agung. Ah. Amah to jani nyai. Héi! Tong udah waké nglaksana buka kéné. Dong sing tawang iba. Né pelih iba, pelih iba jani. Mapan iba ngelah panak muani. To pelih nyai né. Buina pang nyai nawang. To matur nyai né, Gusti nawaké, to kuasan jagat Paikuhan. Pelih gelah. Wah, gelah ngelah anak muani kéto. Nah, suang nyai lebihan bungut. Paling melah, bébékang kuping nyai. Né ada nyai, ada nyai di tengah alasé buka jani, sing ada lén. Ulian winayan waké, I Patih Jala Tunda. Eh, iba Jala Tunda. Tong yén amoné paican anaké agung, to kéné walesan ibané. Eh, suud, suud nyai lebihan bungut. Né jani, nyai ada di tengah alasé. Lakar matiang waké. Né, muncut keris waké, ané lakar mancut jiwa pramanané. Paman. Sampunang Paman laksana buka kéné tekén gelah Paman. Gelah nunas urip, Paman. Gelah ngelah pianak cerik, Paman. Nyaga nyai ngelah panak cerik. Sudet nyai mai ka tengah alasé lakar matiang waké. Paman. Yén mula Paman gelah. Gelah nerima, Paman. Sakéwala. Sabanjur Paman mancut jiwa pramana gelah. Paman gelah ngasih bakti. Tekén Ida Hyang Parama Kawi, Paman. Dong lakar nyelekéték bangka, nu inget, masih nyai ngaturang bakti. Hah? Waké nu ngelah ané madan pangrasa, yén mula to pangidih nyainé, satondén nyai bangka. Lautang. Lautang, baktin nyainé kénkén, lautang. Pancen suba jiwa pramana gelah, Paman. Héi, yén buat ngamatiang nyai, aluh baan waké. Kéwala kéné, pang sing pocol buka waké, ngelah ané madan kawisésan. Lakar pastu waké, pang nyidang nyai dadi pamurut, pang nyidang nyai dadi pocong dini di gumi. penipuan. Yén sing ada satria mautama ané nyupat iban nyainé, sing ngidang, sing ngidang nyai mawali dadi jelema. Héi, sayagang iban nyainé. Ayo, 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 ayo. Éh, ayo. Dong dadi bojog jani nyai. Rasang iban nyainé kesakitan jani nyai. Ayo. Cening, cening bagus. Ampurayang padéwékan ibuné. Ibu tan prasida ngemban paukunan ceningé. Cening, cening bagus. Cening. Jalan polisi bidang. Banyak pedang awaké. Dia masih sing ngoyong-ngoyong. Yén pentol anggoné macan suud ramenit lah. Ini gabus. Wih. Om Swastiastu. Wih, centang satu nih. Pang semangat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wih. Rahajeng Galungan lan Kuningan. Walaupun sudah lewat. Dumugi Dharma selalu mengitulah kepada kita semua. Kita semua. Apa ada bahasa Indonesia ini? Aduh. Jam 5 ba uling Buleleng. Melemang gati, padahal tuni nu sisan-sisan rainané. Apa adané ulian apa adané. Orain purnané, loh, nani nglemang beli lakar pesta kesenian Bali, nyanan petengé ba ulian. Petengé ulianga néwatané kemu kesuagan kai purnané. Plus ngipi petengé, kakiné puun. Adi ba uliang awaké kéné. Anak wén mani, semengan mara uliang kali jani apa tegakin kemu. Wadah. Amun kéto cai karti deh, lakar PKB kéto. Awaké amun kéto milu PKB, di kuangan beli sosis ya gak sakit. Wih, nah sing kéngkén. Bek orain pembantuné. Bek ketelpon tunian, nyanan tengayan uliang. Oke, oke, bos, gitu. Bos masih nih, bos gedénan basang. Aduh. Wih. Cara sai-sainé jani ba sing perlu nikah, jani PKB. Lada asal PKB seka 50, 80 ngutah. Mungkin makejang milu, mémén putri milu, bapak anak muda milu, makejang ngutah. Jani ba sing perlu ngutah karena shortcut sudah ada. Nyaman, nyaman, nyaman. Tapi suhu 20 derajat Celcius. Dingin masih, dingin-dingin ongkeb ini. Ongkeb apa kan dengan orang dingin ini? Dingin karena suhunya dingin. Dingin-dingin empuk dadéné. Empuké apané empuk? Saténé, saté babiné to ditu mapupuk ati. Aduh, sing ada andus, andus saténé kanggon lepang bojogé. Aduh, mara macelep bojogé, ini lakuné saténé. Ada anak boné deh saté cai. Wih, SMS, SMS kan kéné apa adané pimpinan ané ngitung-ngitungan sound system né. Sing kejawab boloné. Maca sing bisa kan. Mara kan, "Oi, deh, deh, ada, deh, deh, deh. Né lakar, lakar tes mic né." Nah, tes, tes ya gitu, awaké nak kayuh to. Dia main anu di belakang panggung. Adi belakang panggung. Né awaké nu di Buleleng né, kata. Wih, énggalin. Wih, marga 700 mulai motor di Buleleng. Wes. Sing krem-krem motoré pang énggal angkat ini. Tawang sing rem, nak rem sing bisi motoré. Makejang kesalip, ada Fortuner, Fortuner kesalip, set. Ada BMW, BMW kesalip, set. Ada truk, truk salip, set. Nak beli nasi, supirné sing salip orang. Wih, akhirnya sampailah di sini. Nang kedini kegeleman. Kebus dingin. Ke dokter. Dokter ada klinik lain. "Pak, saya sakit, Pak." Asisten dokternya ngomong, "Sakit, Pak?" "Ya, namanya siapa?" "Bacol." "Sebelum diperiksa dokter, dokter matimbang dulu, Pak, ya." "Nah, Bu," kata dong, "ada timbangannya kotak tuh deh, ada tipis tuh." Ini amun tuh tipisnya tuh. Ya, pakai kayak nang jekin aja gitu. Apang seger deh, nyok kejekin. Ma, srek, mari dingin batis timbangané begedel, jok. Sih, jok kejekin polone aja. Ping telu melinder jauhnya. Wah, wah, wah. 3 kali 100. 300 besik baisé. Agak sing kencong jauhnya, ya kencong jauhnya bisa buka dokter kena jauh. Ini WC meneh-meneh nih. Yuk sahase jang. Ya, jeng. Itu mara karoan. Karoané jok pirden lu. Benyah timbangané. Galak dokter ada kene-kene deh main periksa. Ya tawang cai main periksa, cai timbangan céléng kali ya. Memangnya awakku kucing. Wih, tresna kena mulih. Balé banjaré matimbang. Posyandu, biar posyandu. Bu bidan désa ikut satu timbang sini, Pak. Itu ada tali timbangané di lambang balé banjaré. Mari cang penekang ke bidané. Yang ke-12 penekang. Satu, dua, ya, shoot, set. Ya! Balé banjaré mriuk. Akat ada Pak Nur menang balé banjaré. Dek itu awaké di masjid lho. Masih nengkeng. Yang penting bersehat. Ini jani be-17 tiban iraga. Apa ngemban? Dua Agung Putra ini. Uling cerik. Iraga masih uling cerik, karena begede gini. Karena cerik. Ngemban Dua Agung Putra, aduh, aluh-aluh ketilik. Aluh ragané danu, nyak asih. Ketil bene be. Ajak ngomong kangin kauh laku. Ajak ngomong kauh kangin laku. Wih, déwa. Dia masih ngelah nyama masih. Sing kain maluan tangkil. Dokter Rian déh, alih belakang déh. Aduh, sing nawang senior, awaké senior nih. Maluan teka rajin. Bu PNS nih. Dia dak mara ketiga paruh baya apa nih? Dia teka-teka masih. Bu masih P3K masih. Sing nak rajin. Wis. Aduh. Adi lagu né not né kéngkén. Hah? Sing apa né? Wih, cicing ramé penonton. Woi! Caranya cuma ada cai. Itu gedéin orain. Ora waktu ada ke pentas luar Buleleng. Anak bubunguté ada nganjuk ya orang. Yang batang. Wih, benar mau muatnya seliwah deh. Wih, tepuk tangan untuk saya. Aduh, untuk saya. Untuk kita semua. Wah, wih, makéh rauh seniman-seniman. Wih, kami Bapak Kadis, Bapak Proknala, Bapak KPID. Bukan ada ngatur Bapak KPID. Nah, waktu nanti yang sing siaran udah. Mbok duén penting iki mungkin bahaya. Ah! Wih, kami rauh. Luar biasa. Untuk anu, Oke. El Manik ada, El Manik, El, apa, film tuh. Oh, film. Ayo, dalam ada kunci L. Kunci L. Terus sama. Mana ini si kameranya, Nyen? Jen. Oh, dong. Lu pegawai tuh. Oh. Dia bersama tuh. Nah, ini gitu. Nah, lagi nasi aja makan apa. Kami, apa lagi, saking daya yang kompak. Lu ngaji. Bongo pada bongo. Sami rauh. Luar biasa. Bagaimana drama gong yang hampir punah. Semua ingin membangkitkan dari generasi baru yang baru. Nah, ini pernah ini bangke ini kesenian ini. Nah, awaknya jaga drama gongan cicing. Woi, sing tadi gitu. Awaknya jaga drama gongan, tua-tua dia timpalin. Ngalu pas latihan, ini aké apa tuh kurang? Tutur timpalin aké ke pemangkuan. Awaké apa tuh kurang cerita? Wih. Orang luar biasa di busan main itu juga di perjuangan harus ada. Wih. Berjuang masih cai. Berjuang main. Apa perjuangan cai ini? Uling jam 5. Jam 5. Jam 5.30 uling Buleleng. Oh. Wih, uling Buleleng naik motor. Ya. Dekat di titik, gue menaik gunung. Dekat ini gue menaik panggung. Ah, kan ada ke menang aku, kan itu sing ada ke menaik, Win. Nah, kan saya udah menaik gitu, ya itu tuh, bayi ini tuh menaik. Ada waktu itu menaik. Lo kamu dong, kawan. Ulang, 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 ada waktu belum. Oh, apa perjuangan kayak ini, Win? Terus itu perjuangan itu terus melewati badai. Wih, waduh. Kenapa? Aki, betul ini bangga. Megan bangga. Pertama, aki bangga yang Buleleng, cara satu bahasa kasar tapi menyambut Buleleng. Nah. Itu biar kasar. Wajah boleh bengis, hati Hello Kitty. Ngetis. Ya. Walaupun wajah jelek, yang penting pemikiran tetap jelek. Nah. Itu bahasa kasar menyambut Buleleng pertama. Kedua, Buleleng adalah ciri khas drama gong dengan ciri khas. Ciri khas. Bangga. Bangga. Tadi nak Buleleng. Oh, ketiga, ada paling bangga, ada dibanggakan. Apa tuh? Buleleng adalah shortcut. Oh. Tepuk tangan. Buleleng yang punya shortcut. Kenapa ada bangga? Apa ada kayak bangga? Umah kene dititip kena shortcut. Sing kan, Sing kéngkén to. Mun cai suba maan ganti rugi cai. Oh, patut suba maan. Men. Ini jelas aja, Wan. Nah. Sebelum kena shotgun, oh, ini potongan rumah. Ini kamar, ini natah, ini WC. Setelah kena shotgun, natah ini kena shotgun. Kamar ajak isi ini mesrat jalan nasional. Wih, jalannya peteng, munduran agak kenceng. Nah, tuh mau tidak mau sebilang awaké lakar ke kamar mandi, harus lewat jalan nasional. Tuh, orang cai bangga. Bang, sebelum kaya, oh, biasanya aku makaman anduk. Men. Kenapa makaman anduk? Dia makaman poléng, karena ke jero gede. Nyebrang aku, lewatin jalan nasional. Oh. Kaya nih. Suud kaya, saya, nah, suud kaya. Biasanya aku makalung anduk. Men. Kenapa makalung anduk? Dia makalung kobra, karena ke Déwa Siwa. Saya nyebrang tuh lagi. Men, terus? Yén to jelék nasibé petengan begitu meju. Toblok truk awaké bables. Sapi, nek R3. Rabu tiga. Rong telu. Sing jani apa adané maknané naké. Maknané. Cara inian bayi ragu dan leleng mai. Énggal, énggal. Énggal. Sing macet. Sing macet. Sing mutah. Wah, ini orang awaké ngutah. Hah? Ngutah masih awaké gila. Kelebihan sama saté, kayaknya ngutah. Sehingga lu dia lebih sama saté awaké apa cai? Lalu coba ukur lalu basangnya. Cai sama plastik asalnya. Sama saté. Jadi kéné. Kéné. Iraga kan belum memarekan ini belum makelo. Kelo kabéh. Ida Déwa Agung Putra. Cai kadén nawang. Wih, anu sing timun ya, pas bonggol-bonggolan. Ucuk bonggol. Panen dong bagus. Bagus. Anteng, baris. Alep, baris. Sakit balik, pincang, kenyelan. Apa namanya? Kenyelan ke kajang. Apa namanya? Beton awaké. Saya asal aja ngomong yuk, centang satu. Jok sing Tairuang. Awaké aja ngomong yuk, centang satu masih. Centang satu. Sing misi centang ya. Wah, di sing misi centang. HP terus lah. Nah, saya pang sing aran. Sanjung, sanjung. Oh, lan tangkilin, tangkilin, tangkilin. Sing nawang titiang aran Bagus. Medal, medal, kali ini bertemu dewa bapak titiang. Sampai sana titiang bapak. Tapi saya sudah. Woi. Ewah. Lagi tampekin sing misi centang satu. Oh, nak batin. Oh, ayo. Om Swastiastu, Ratu Agung. Om Swastiastu, Ratu Agung. Nah, nggih. Kemudian Paman ngerengkut, sepatutné dadi parekan. Paman nyanggra padéwékan gelah antuk mantra pangajahi Om Swastiastu. Dong udah Paman ditu jak dadi lengeh, nguduri. Sabar. Awaké mulai dudunya padahal kudu bungkus sama nasi. Sabar. Ngecelos bebana buiné. Bisa emosi lah kadang. Sabar. Cai sabar awaké ning wah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Paman. Jumuni. Wih. Lan jumuni Paman. Pre-memori ini benang. Awaké kita lanjut. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Ratu Agung. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa. Sampun sayaga nyanggra sapamedal Palungguh. Nggih. Paman, Paman. Omongan, Paman. Udah lima Paman udah bilang. Om Swastiastu, adén-adén, Paman. Oh, kalau tangkemu ane. Titiang sampun nyanggra sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Om Swastiastu. Paman. Gelah dini, Paman. Udah gelah bangkit. Ini gelah bu kekrek bagus sih, Mas. Cai bang aturan. Om Swastiastu. Ya, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Buin sing nang sing ngomong. Kemudian aku pakai ngomong apa aja tadi? Om Swastiastu, ada sekian. Apa orang apa? Aduh, Dogol. Eh, Pak Kali. Nah, nah. Tingalin kemelan di tiang. Aduh, kemelan. Mai bungut. Ya. Om Swastiastu, Ratu Dwagung. Oh. Eh, aku menang. Itu marah bener. Awas, awas. Ratu Dwagung. Niki sampunang kemelan bibihné tingalin. Kemelan basangé tingalin. Hah? Nggih. Lanjut ke memori. Niki mangkin Paman Bacol jagi ngantra Ratu Dwagung, indik Om Swastiastu, ampunang kemelan bibihné tingalin. Kemelan basangé tingalin. Basang awak dulu. Paman konden nunas di kuada. Nah, sing nunas tadéné. Yang boleh Om Swastiastu sampai nunas tadéné, ini bahaya. Ya, sudah Paman ngomong aja Paman. Lamun basang Pamané seduk, nunas di kuada. Oh, sing dadi juari-juari itu, Paman. Yang seduk masih di kiri. Yang seduk masih, masih seduk, seduk yang apané seduk? Putih. Parah. Sabar. Ini malah bener, Paman. Eh, yang kamu gede, Bro. Ada renang, Bro. Paman. Paman Bacol. Di bawah mending gelah, Paman. Nggih, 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 terus. Paman. Nggih. Sing bingung mirip-mirip banget. Bawa ganti bola. Eh, iya, iya. Anu jani Paman Caklis lakar kadang. Paman. Paman Bacol. Oh, sing bingung aku masih dulu. Bongol nih, Paman. Paman, Paman ada dulu. Nggih, ya. Paman Bacol gitu masih Paman Caklis. Tawang manten mantra Om Swastiastu. Napi nika, napi? Napi, napi, napi? Ento mawinan iraga nguningayang mantra Om Swastiastu itu pinaka mantra tenget. Mantra tenget punika. Dumugi panjang usia lan sehat. Ento ané iraga ngranayang kenapa iraga Om Swastiastu. Wih, wis. Bedingah, Paman? Nggih, ampun, ampun. Ih, suba bedingah mending gelah. Sampun. Sing dingehang mending gelah, Paman. Oh, sing dingehang. Ora dingeh gitu. Nah, dia suba sanget tangga, Paman. Paman? Nggih. Dia suba sanget tangga. Nggih. Ngiring mawake. Paman. Dia suba sanget tangga. Nggih, nggih, nggih. Gedeg, Paman. Gedeg, balik nih. Gelah gedeg ini. Paman. Nggih, nggih. Dia suba sanget tangga, Paman. Nggih, sanget tangga, ya, deh. Aduh, ya, sanget tangga. Yén sing parekan sayang gelah, Wis. Nggih. Suba kepecat ya, gelah. Gedeg ini gelah. Wih, patut itu kan. Gedeg, wih, gedeg gitu, aduh, aduh. Gedeg kau baca ini. Sedih, ku menangis. Sedih, sedih. Ngeling, Paman, ngeling, Paman. Ampura ya, Paman. Paman. Ya. Gelah, Paman sebet minta gelah. Setengah sebet. Hah? Setengah sebetnya gitu. Apa ini, Bet? Itu dialasin, Bet. Dialasin aja. Nah, ini jadi Paman. Gelah anak bercanda. Paman ajak dadu sebenarnya. Kéngkén Sultan gelah. Seyaktiné Paman ajak dadu pinaka parekan sayang gelah. Iya, patut. Nah, ané jani gelah matakén. Kéngkén minab pakrinik panjak Paman. Iya. Nggih, niki sampun. Sami pakrinik panjaké ring Palungguh Cokor Déwa. Nggih, wénten panjaké matur, kangin kauh Palungguh Cokor Déwa. Sampun. Hah? Wénten panjaké matakén kangin kauh Palungguh Cokor Déwa sampun. Saur. Nggih. Suwun-suwun bangunan, Paman. Inggih, langsung saur di puri. Mana wén dot sing main. Inggih, Paman. Wén dot yang en saur. Apa goréng? Aja. Wéh, ini ngeras-ngerasang ini. Eh, bapaknya ke rumah sakit, langsung ke Bangli, Bapak. Apa? Kénten, Bapak. Sami parek panjaké pakrinik. Tapi mangda kénten. Ratu Agung, parek panjaké sami akan majeng ring Palungguh Cokor Déwa. Ada Agung mireng bonggol. Jelas bonggol, Bang. Nah, jelas bulu cenik bonggol. Sami parek panjaké angen majeng ring Palungguh Cokor Déwa. Angen-angen ring Palungguh Cokor Déwa, jadi api lakar jawaban. Parek panjak sami angen ring Palungguh Cokor Déwa, mapan Palungguh Cokor Déwa ngrasa sukan kadi asapuniki, Bang. Ah, Bang. Bonggol. Bonggol. Ayo, anak. Ayo. Nawegang titiang Ratu Agung. Enggak, enggak. Dados matiosan pisan katuhunan Palungguh Cokor Déwa. Napi sané wénten iwang, minab titiang iwang ring Palungguh Cokor Déwa nunas ampura, Ratu Agung. Napi wénten, Ratu Agung? Dados wénten susuk di mana rapi wénten obat napi? Dah. Anak bongol sing kolok. Benar bahasa Israel ada bibit-bibit itu. Benar kali kayak bibit, be. Apa artinya? Usahanya balik jalan juga. Paman. Di kalau gelah sebet, Paman, dua geng tidak ngibur doang. Nggih, nggih. Mungkin ini bisa. Pak. Artinya apa, Ceng? Nggih. Dan suud ngigel, kedasin luné, baru mulai kebereng. Pong! Wah, ada fakta integritas. Dia main pingpong, Bang. Dia pingpong. Fakta integritas, yén ada suud main, sampah sendiri, urus sendiri, Ceng. Bersihkan. Bersihkan. Wah. Agar Bali tetap cantik. Apa orang yang bisa, Bang? Ya, aku sakit, kenapa? Ini nih, Bang. Di gegirangan doang. Sawai-wai. Ada harus sesuka. Ada harus sesuka gelah. Dan napi, napi, napi. Sebut doang, Bang. Iya. Napi, sebet napi. Iya, sebet, sebet. Iya. Sebet napi. Sebet ini ada di aku lakar ini, nah. Sebet ya, sebet masih. Ini namun tuh bekaliné belanja. Gelah sing dua hari, Paman. Gelah suba mapuh. Sungkan gelah sing ilang. Kénkén yén munyin panjak, yén peprati gelah ngentos sing nggih. Nggih, nika sampun. Bénjangan yén Palungguh Cokor Déwa ngentos sing nggih, ya Aji, niki ring Tribuana. Napi panjaké Palungguh Cokor Déwa sungkan dadi asapuniki. Minab nénten prasida ngamel jagat ngentosin inggih ajeng Palungguh Cokor Déwa punika. Idan, Idan, Tuan, Ibu. Idan. Mangkin asapuniki. Yadiastun ajeng Palungguh Cokor Déwa sampun rehang tamba, kénten. Kudang dokter. Uli dokter spesialis bedah sampai spesialis. Yén sing pelih dah menawi. Suba di tengah alas. Nggih, niki sampun ring penepi siring. Manjing wénten tengahing alas sampun niki. Alas nih, Paman. Nggih. Adi kelas. Kelas 6. Alas. Alas. Sampun ring penepi siring, penepi siring. Terus, terus. Terus. Terus, lantur, lantur. Aduh, cai mau kemarin, Tris. Ngiring, ngiring. Ngiring, ngiring. Ngiring. Jalan, Pak. Nggih, lain, masih, masih lain yang kita. Ayo. Ini, Paman. Ini mau ke jalan sing aman dewasa. Bocor, tepuk. Ada bocor nih. Yang aman dewasa, yo, tipat, sing aman. Paman, ada bocor nih. Eh, bocor apa niki? Ini nyai basa. Ada nyai basa. Bapak bocor kok ada. Ini bocor. Iya, di sana ada bocor nih. Oh, di tengah alasnya ada bocor, yang barang apa terbang aku. Bocor nih, Paman. Ayo, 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 belakang awake, ayo. Ada apa, Paman? Yo, makanya. Alah, alah, alah. Alah. Hah? Alah. Dan mare. Galak boleh nongkrong. Galak. Oke, oke. Lagi tukang bojog, lagi kenyal jawab. Awake ya. Cai, gantian, awake masih temen ini ya bojoge. Kaget cai, wak mesin. Hei, aduh. Terima kasih ya, kita bojog, saya kasih. Makan, cai. Cai, iya, cai. Anak bojog, kita di mana-mana. Boleh dong, boleh. Makin udah, waktu putra sana. Apa, apa ini, bojog ini? Halo, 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 halo. Oh. Ye? Cai kon jalan cai itu terus main bola ini. Cepet. Adi, Bos. Wah, nawang nak bagus, bocah. Oh, nak bagus, saya awake kalau temen dia, gue nggak cai. Adi kapol barus, Paman. Adi kapol barus. Paman. Ye. Ye, sareng. Lalu ngecek dulu. Si, Paman. Si, salah Paman. Si. Oh, si. Paman. Aku ngomong dulu, ya. Si. Si, si, si. Si, yo. Si. Iki si, hangat si, si, bojog, si. Pang jalane bolak-balik ini. Atau tadi apa, awake bejani bang. Ngajak mangan bacon. Galak. Ngajak capes, masih galak. Gelah di sana. Dia nak senang saja, nak bagus-bagus. Coba tinggalin, wis, periksa. Mandang fisik, bojog ini. Lu apa muani nih? Amen lu cocok, ya. Sih. Bojog jadi-jadian di sini. Hah? Bojog jadi-jadian. Tadi apa? Cai bojog. Mapan cai sih katuning pada orang. Lakar kedadian sami. Nah. Oh, dadian timpal. Dadian timpal. Ingat icang reken, Sang Rama Dewa. Eke nuli. Ada bojog ajak ke sami. Adi mamitra, Paman. Mamitra. Sami mamitra ya betul. Paman, ada yang ada ngomong. Gelah masamitra ngajak mundur. Timpal, ampun. Timpal. Paman Cakis. Dia. Itu ya Paman Bacot. Itu bongol. Dan timpal. Timpal. Mapan cai suba dadi sawiran waktu. Kija ja gelah, kija ja wakil. Tutup lah. Jadi wakil lakar ngalih tamu. Iringang man wakil. Kija ja pajalan ngalih tamahné ada patut, temu aja wakil. Man, nggih, nggih. Mang, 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 sing takut sih. Nggih. Kudu kenenan suba dadi sawiran wakil. Nggih. Nggih. Iya, iya, terus, terus. Anggén penunjuk jalan iki. Anggén penunjuk jalan. Anggén Google Map. Oké, terus. Aku ke pojok. Ini mana pojok kafe iki? Ini, Ro. Apa di dalam? Pojok agama Hindu nih. Oh. Kemana aku? Jadi mana awaké sing ngidang nih? Sing awaké metek ke tengah. Lah, menek kurang, kurang awaké aja. Aduh. Ah, kawan, sabar-sabaran nanti. Lipat kaki. Lah, cepet lipi. Sing asli cepet lipi. Ini baru pojok ya.